Provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Ikaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Ikaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। Techno. Techno College of Engineering, Agartala. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Silchar ni simi Agartala phainai train malkhungo kasajak khoroksa bwrwini yago manjakha 20,000 yaba tablet. Hatio aboni hati dor koror kaisani slaibo kwbang wngnai. Patimungo Jahanara Begum mungwi o bwrwino arrest khlaikha police. Bini tongthai Sonamurani Boxanagar amchaio. Paithago Udaipurni teacher Abhijit Dey butharjakmani patimungo patimungni mastermind Shankar Karmakarno arrest khlaikha police. Kwraksalo Udaipur Bador Mokam amchaini bono arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Kwraksal sarigo TR08F8044 marini khungsa scooty lahar patimungo kwlai chokha khoroksa siklani langma. Bini mung Biswajit Bonik. Abo hai kheno sago tukumankha bicycle chaloknai tei khoroknwi siklarok. Patimung Santir Bazar bridge ganao. Hani bagwi thwi rwnai sengkrakrokno borom yapharnani bagwi Albert Ekka Park o thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Poschim Tripura Jila Porishod ni kaisisini achukthai ni bisingo kaisisini achukthaio no kwplai wngkha BJP ni batainairok. Kwrak salo kwplairokni yago certificate yapharwi rwkha Returning Officer Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Nukhungni jwngjalrokno twi soi manya wngwi saichung saichungno kotok sorwi thwikha bwsa khoroknwini bupha. Mung Bishnu Biswas, patimung Lembusora outpost ni Bagbari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Silchorni simi Agartala phainai train malkhungo kasajak khoroksa bwrwini yago manjakha 20,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor koror kaisani slaibo kwbang wngnai. Patimungo Jahanara Begum mungwi o bwrwino arrest khlaikha police. Bini tongthai Sonamurani Boxanagar amchaio. Phatar hasteni yaba tablet tei phekjaknai drugs tubuthani bwrwi borokrokno samungo thepawi police no thokainani lama sai naharmani drugs baniya khlainairok. Phiyaba drugs baniya khlainairokni o huijak lamano naitugwi tikhlaikha North Tripura hangkorni police. Kwrak salo Dharmanagar police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani Silchorni simi Agartala phainai train malkhungo kwbangma marini phekjaknai drugs tubui phai tongo khoroksa bwrwi hwnwi. Koktwma mankheno North Tripura hangkorni SP Bhanupodo Chakraborty ni twi dulmung bai o bwrwino kasukha GRP thanani police. Bini yago manjakha 20,000 yaba tablet, hatio aboni hatidor koror kaisani slaibo kwbang wngnai. Patimungo Jahanara Begum mungwi o bwrwino arrest khlaikha police. Bini tongthai Sonamurani Boxanagar amchaio. Silchar থেকে আগরতলা যে গামী ট্রেন, সেই ট্রেনটাতে জাহানারা বেগম বলে একজন ট্রেনের থেকে এখানে নামে। আমাদের কাছে গোপন সূত্র খবর ছিল যে এই মহিলার কাছে ইয়াবা ট্যাবলেট আছে। এই খবরের উপর ভিত্তি করে আমরা ধর্মনগর থানার পুলিশ, জিআরপি এবং আরপিএফ আমরা মিলিতভাবে ধর্মনগর রেল স্টেশনের মধ্যে আমরা রেইড করি। জাহানারা বেগমকে আমরা পাই। ওনার বডি তল্লাশিতে টোটাল 20,000 ইয়াবা ট্যাবলেট সিজ করা হয়েছে ওনার পজেশন থেকে। সাথে ধর্মনগর উমেন পিএসও ছিল। তো এই 20,000 ট্যাবলেটকে সিজ করা হয়েছে, জাহানারা বেগমকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। একটা কমপ্লেন হবে জিআরপি পিএস এর মধ্যে। তো ইনভেস্টিগেশন করে আর কে কে আছে সেটা আমরা বের করব। Thank you. NDPS Act kerongo FIR naharmani yagulo o bwrwino kok swngbrwngwi tongo tabuk police. Abo hai kheno Silchorni saboni yakni o yaba tablet pai tubukha o bwrwi. A borokno romnani bagwi habo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Paithago Udaipurni teacher Abhijit Dey butharjakmani patimungo patimungni mastermind Shankar Karmakarno arrest khlaikha police. Kwrak salo Udaipur Bador Mokam amchaini bono arrest khlaikha Radha Kishorpur thanani police. Bwsajwk bai tongmung sitra tongo hwnwi laithanai sangrong salo amchaini teacher Abhijit Dey no Udaipur Central Road ni tisai twlangwi butok khlaimani Shankar Karmakar tei kisasa samung sitra khlainairok. Paithago Abhijit Dey no police ni thani yapharwi rwkha borok. Aboni yagulo belai sago dukhu manjak khe bono Udaipur sakhamnogo twlangwi thangkha police. Aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Phiyaba Agartala GB sakhamnogo sokphaimani yagulo chokha Abhijit Dey ni langma. Paithago Abhijit Dey no butok khlainairokni mung rwui thanao khlaijakmani FIR. O patimungo tangsalo khoroksa borokno rommani yagulo paithago amchaini lukurokni chubachu bai Abhijit Dey butharjakmani patimungni mastermind Shankar Karmakarno arrest khlaikha police. Kwrak salo Udaipur Bandar Mokam amchaini bono arrest khlaikha Radha Kishorpur thanani police. Detail उसमें एक्चुअली जो केस हुआ है, अभी under investigation है। जो एपी थे यहाँ पर, शंकर कर्माकर उनका नाम था, तो उनको हमने अरेस्ट किया है। अभी everything is under investigation, तो जैसे ही इन्वेस्टिगेशन हम करेंगे, एविडेंस आएगा, तो हम उसको आपको तब बताएंगे। सर, उस केस नंबर कुछ और कौन सा? केस की डिटेल जो है, वो एडिशनल एसपी साहब जो हैं, उनसे आप ले लीजिए। अभी तक कितना आदमी को सर अरेस्ट हुआ है सर? अभी तक का हमने दो लोगों को इसमें अरेस्ट करा है केस में, और औरों का इन्वॉल्वमेंट आएगा तो उनको भी अरेस्ट करेंगे। सर, एक बात है, कल जो अरेस्ट हुआ था, उसका जो police forwarding था, कोर्ट में गया था, बहुत ही सिंपल फॉरवर्डिंग था। पुलिस ने उसको जो खुद एडवोकेट वगैरह भी कंप्लेन कर रहे हैं सर। उसको रिमांड चाहने वाला है, उसके कौन सा मटेरियल देके उसको मारा है, खून का जो ये है, पुलिस नहीं चाह रहे हैं, लेकिन बाकी लोग उससे तरफ कर रहे हैं, पुलिस कुछ कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, क्यों ऐसे नहीं कर रहे पुलिस? जी, एक्चुअली जैसे एविडेंस आएगा तो हम फॉरवर्डिंग में भी वही एविडेंस को लिखेंगे आगे भी, है ना? तो आप निश्चिंत रहिए, फॉरवर्डिंग जो है अब हम देखेंगे, सीनियर ऑफिसर इसको सुपरवाइज कर रहे हैं केस को, तो there is nothing to worry about. Swrangsalo salchinini remand sanwi bono dorbar nogo tisanai police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak kubun borok rokno romnani bagwi haba ongkhorjak tabuk police. আগামীকালকে ওনাকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। আমরা ইনভেস্টিগেশন করব, ইন্টারোগেশন করব। যা যা তথ্য আসবে সেটা according to law proceed হবে। Udaipur ni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Kwraksal sarigo TR08F8044 marini khungsa scooty lahar patimungo kwlai chokha khoroksa siklani langma. Bini mung Biswajit Bonik. Abo hai kheno sako dukhumankha bicycle chaloknai tei khoroknwi siklarok. Patimung Santir Bazar bridge ganao. Patimungo saimankha kwraksal sanja jorao Santir Bazar bridge gana amchaio TR08F8044 marini khungsa scooty lahar patimungo kwlai sako dukhumankha scooty o tongnai khoroksa, abo hai kheno tei khoroknwi bicycle o kasajak tongnai khoroknwi bo sako dukhumanmani koktwma. Patimungni loge loge patimung thaio thangwi soikha Santir Bazar Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo borokno twlangjakha Santir Bazar bwkhaste sak hamnogo. Phiyaba sak hamnogo thangwi soikha hwnkhe no sak hamnoni sak nainairok Biswajit Bonikno thwikha hwnwi sakha. এরপরে আমরা অ্যাক্সিডেন্ট গিয়ে দেখি যে আমরা শান্তির বাজারের যে ব্রিজটা আছে না, ব্রিজটার মধ্যেই তারা একদম ইনজুর অবস্থায়। আমরা একজন তো একদম কয়জন? সিরিয়াস অবস্থায়। টোটাল চারজন। মানে সাইকেলে আছে দুইজন, আর রাস্তা ছোট ছোট বাচ্চা হাঁটতেছে, তারাও, তারা একটু বাড়ি দিয়া, মানে টোটাল আমরা চারজন নিয়ে শান্তির বাজারে। আচ্ছা, যারা বেশি ইনজিওর হয়েছে তাদের নাম পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, নাম পাওয়া গেছে। বেশি ইনজুরটা হয়েছে একদম বয়স্ক, বা বিশ্বজিৎ। Yang tei khaksa phaising patimungo saimankha Biswajit ni khungsa restaurant tongo hwnwi. Abono bini ajimani lama hwnwi. Thwimani yagulo kwlangwi thangkha bini bwsa khoroknwi bihik tei bumano. Abo hai patimungni koktwma mankhaino nokni borokrokni logio amchaini lukurok bisingo nukjakha khakamung. Tamokhe patikha o patimung abono tei mungsa swrai swrai khe koktwma manyakhu. Postmortem paimani yagulono sai mannai thwimani kubui koktwma. Abo hai kheno swrangsalo postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharjaknai bini mangkwthwi. Paithago patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak police. Santir Bazar ni simi Bikram ni kokthum Chini Khorang. Hani bagwi thwi rwnai sengkrakrokno borom yapharnani bagwi Albert Ekka Park o thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. বীর সৈনিকদের প্রতি এবং যারা দেশের জন্য আত্মবলিদান দিয়েছে, তাদের প্রতি সম্মান নিবেদন করতে এবং শ্রদ্ধা নিবেদন করতে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় এবং আমাদের রাজ্য সভাপতি আদরণীয় রাজীব বীর সৈনিকদের শ্রদ্ধা নিবেদন করছেন এবং তাদের প্রতিকৃতিতে পুষ্পার্ঘ্য অর্পণ করছেন রাজ্য সভাপতি শ্রদ্ধেয় রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়। বীর সৈনিক, আমরা তোমায় ভুলছি না। Albert Ekka Park bisingo luaijijak sengkrakrokno borom yapharmani pandao manjakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste tangphang Bipin Debbarma akosong. Hani bagwi thwi rwnai sengkrakrokni kayao khum yapharwi borokno borom yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste tangphang Bipin Debbarma akosong. যে দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947 সনে 15ই আগস্ট, আমরা পতাকা উত্তোলনের মাধ্যমে প্রতি বছরেই আমরা এই দিবসটা পালন করে আসছি। 2022 15ই আগস্টকে সামনে রেখে আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে আমাদের সবার প্রতি আহ্বান রাখলেন যে যারা আমাদের এই দেশ শাসন করতে গিয়ে যারা বলিদান হয়েছেন, যাদের কারণে আজকে আমরা স্বাধীন, আমরা স্বাধীন দেশের নাগরিক, আমাদের কর্তব্য তাদের ইতিহাসকে যেন কোনো সময় আমরা না ভুলি। তাই উনি বললেন যে 15ই আগস্টকে সামনে রেখে 13, 14, 15, মানে 3 দিন সমানে বিভিন্ন অনুষ্ঠানের মাধ্যমে ওনাদের প্রতি শ্রদ্ধা জানিয়ে আমরা যেন এই দিবসটা পালন করি। সরকারি পর্যায়ে সেই আবেদন আসে এবং বেসরকারি পর্যায়েও বিভিন্ন সামাজিক সংস্থা এবং বিভিন্ন স্কুল, কলেজ, সব জায়গায় কিন্তু আমরা দেখেছি 2022 থেকে 13, 14, 15 এই স্বাধীনতা দিবসকে আমরা সুন্দরভাবে বিভিন্ন অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা পালন করছি। এবারও আমরা 2023-এও সেটা আমরা করেছি। 2024-এ আবার এবার মন কি বাত অনুষ্ঠান প্রধানমন্ত্রীজির আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, সেখানেও উনি আবেদন রেখেছেন যাতে আমরা ভুলে না যাই। কারণ স্বাধীন হওয়ার পর আমরা কিন্তু অনেক সময় যাদের কারণে আমরা স্বাধীন হয়েছি, মাঝে মাঝে কিন্তু আমরা তাদের অবদানের কথা আমরা ভুলে যাই। সেটা স্মরণ করিয়ে দিচ্ছেন আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Poschim Tripura Jila Porishod ni 17 ni achukthai ni bisingo 17 ni achukthai no kwplai wngkha BJP ni batainairok. Kwrak salo kwplairokni yago certificate yapharwi rwkha Returning Officer Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Laithanai 12 August salmario 4370 gram panchayat ni bisingo 606 gram panchayat ni 1819 achukthai ni bagwi naharjakha vote. Abo hai kheno 442 panchayat somiti ni bisingo 33 panchayat somiti ni bebagwi 188 achukthai ni bagwi naharjakmani vote. Aboni logi logi kaisa Jila Porishod ni 116 achukthai ni bisingo 96 achukthai ni bagwi naharjakha vote. Aboni yagulo swkango sakalaijak tongmani hai khe tangsalo hasteni 35 bolokni 35 thaio lekhajakmani panchayat chongbarni vote. Kwrak naimwthangni mwrwkmungo lekhajakha Tristor panchayat ni vote. Tristor panchayat ni kwbangkuk achukthaino kwplai wngkha BJP. Abo hai kheno Poschim Tripura Jila Porishod ni 17 ni achukthai ni bisingo 17 ni achukthaio no kwplai wngkha BJP ni batainairok. Kwrak salo kwplai wngnairokno yago certificate yapharwi rwkha Returning Officer Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. अभी तक, आज कल जो चुनाव के परिणाम आए, उसके बाद 17 जिला परिषद सीटों के आज रिटर्निंग जो ऑफिसर के थ्रू सर्टिफिकेट दिए गए हैं, रिटर्निंग सर्टिफिकेट दिए गए हैं सभी जिला परिषद मेंबर्स के। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे जितने भी कैंडिडेट जीते हैं, वो जनता की जो उम्मीदें हैं, उस पर खरे उतरेंगे। हम लोग प्रशासन की तरफ से उनके साथ मिल के काम करेंगे, ताकि जो भी एक्सपेक्टेशंस आम जनता की उनसे हैं, वो पूरी की जाए। वो जो भी नागरिकों की असुविधाएं हैं, जो समस्याएं हैं, उसका समाधान करेंगे, हमारे पास लेके आएंगे। अगर हमारे सरकारी महकमे से अगर कोई गलती होती है, तो उस पे भी, उसको भी ध्यान में दिलाएंगे, ताकि उसको सुधारा जा सके। और एक टीम की तरह काम करेंगे, ताकि हम सब मिलकर आम जनता और वेस्ट त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट के सभी नागरिकों को अच्छी सुविधाएं दे पाएँ। শপথ স্যার কবে নাগাদ হওয়ার সম্ভাবনা? शपथ का भी डिक्लेरेशन नहीं आया है इलेक्शन कमीशन से, बट हम उम्मीद करते हैं कि आफ्टर 15 अगस्त के प्रोग्राम के बाद, थर्ड या fourth week of अगस्त में शपथ ग्रहण का समारोह हो सकता है। अभी कोई declaration state election commission से नहीं आया है। Certificate yachakmani yagulo Poschim Tripura Jila Porishod ni BJP candidate Bolai Goswami saka, borok rokni jwngjal sokomornani bagwi samung khlainai hinwi. মানুষের যে প্রত্যাশা, মানুষ যেভাবে আমাদের প্রতি বিশ্বাস রেখেছে, সমর্থন করেছে, আমরা তার সম্মান রাখার জন্য আমরা চেষ্টা করব এবং কাজ করব। আপনারা যে যে জায়গার থেকে জয়ী হয়ে এসেছেন, সেইগুলো জায়গাগুলো রাস্তাঘাট খুব খারাপ, সেই বিষয় নিয়ে আপনাদের কি চিন্তা ভাবনা রয়েছে? আমরা এক্ষুনি ডিএম সাহেবকে বলেছি, আমরা আমাদের যে প্রক্রিয়া, সেই প্রক্রিয়া শেষ হয়ে যাক, আমরা বসবো, বসে আমরা সব কিছু আলোচনা করে আমরা প্রায়োরিটি ভিত্তিক যেগুলি প্রথম দরকার সেগুলি আগে করব। সেই প্রায়োরিটি দিয়ে কোন কোন কাজগুলি প্রথমেই করা দরকার, সেই প্রায়োরিটি দিয়ে আমরা কাজ করব। Poschim Tripura Jila Porishod ni 17 ni achukthai ni bisingo 17 ni achukthaio no BJP ni batainairok kwplai wngmani bagwi BJP adongrokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthup, Chini Khorang. Nukhungni jwngjalrokno twi soi manya wngwi saichung saichungno kotok sorwi thwikha bwsa khoroknwini bupha. Mung Bishnu Biswas, patimung Lembusora outpost ni Bagbari amchaio. Patimungni jorao kebo nogo kwrwi tongmani, paithago nogo phaimani yagulo buphano kotok sorojak mankha bini bwsajwk okra. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sokphaikha Lembusora outpost ni police rok. খবর পাইছি, কইছে তাড়াতাড়ি বাইতা। এরপরে কইতাছে, "তোর জামাইর শরীরটা বেশি ভালা না।" এই কথা কইছে পরে আমি তাড়াতাড়ি আইছি। কে কইছে এই কথাটা? হ্যাঁ? কে কইছে এই কথা? এই কথাটা আমি ফোন করছিলাম আমার বাপের বাড়ি। আচ্ছা। বইনের কাছে। আমি কইছি, "কিলো, আমার মায়েরে সন্ধ্যার সময় খাওন টাউন দিস, আমি আইতাম না, খাওন ফাড়াই দিস।" এর আগেও কি তাই আত্মহত্যা করার চেষ্টা করছে? হ। কি কারণে? শুধু শুধু ইতা করে। আজ মাস 3 মাস ধরে খালি খাইয়া টাইয়া আয়া একটু তর্কাতর্কি করে খালি কয়, "দিস, আমি ফাঁসি টেঙে মরে যামগা।" এবার আমি আবার অনেক সময় বহা দিতাম, আমি ফিসাদা বাড়ি মারমু, ওইটা কোন কথা? আমি ইতা কই, আজর কি ধরে লাইছে নি, আমি এই কথা কইতাম। তো নেশা টেশা করতো? হ্যাঁ। কি নেশা করতো? ওই তো মদ খাইতো। অন্য কিছু খাইতো? না, না, অন্য কিছু না। কি মনে হয় আজকে কি কারণে তাই আত্মহত্যা করছে? আজকে তো আমরার কোনো ইয়ে হই নাই। সকালবেলা ভাত টাত দিছি, খাইয়া টাইয়া কাজও গেছে। বাড়িতে কে কে থাকে এই বাড়িতে? বাড়িতে আমরা তিনজন, আমার স্বামী, আমি আর আমার ওই কুটুম মাই। আচ্ছা, তো যখন ঘটনা ঘটে তখন মেয়ে বা আপনি বাড়িতে ছিলেন না? না, আমি তো জিবি। ও, আমি তো ওই জিবি। আমার মায়া ছিল ওই আমার ওই ইয়ার ভাই। কখন হইব আনুমানিক ঘটনা? এটা তো স্যার আমিও কইতে পারতাম না, মনে হয় 3টা 4টার দিকে হইছে। আচ্ছা, পুলিশে খবর দিয়েছেন আপনারা? আমি দিছি না, অনেক এরা দিছে, কইতে পারি না আমি। ও। আপনার নাম? আমার নাম অর্চনা রায়। এটা কি আপনার বাড়ি? হ্যাঁ। বাবার বাড়ি কোন জায়গায়? ওইদিকে। মানে এই এলাকাতেই? হ্যাঁ। Mang kwthwi twlangmani yagulo postmortem khlainani bagwi bini mang kwthwino sakham nogo rohorkha police. Phiyaba kubui patimung tamo, tamoni bagwi kotok sorowi thwikha Bishnu. Abono twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Silchar ni simi Agartala phainai train malkhungo kasajak khoroksa bwrwini yago manjakha 20,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor koror kaisani slaibo kwbang wngnai. Patimungo Jahanara Begum mungwi o bwrwino arrest khlaikha police. Bini tongthai Sonamurani Boxanagar amchaio. Paithago Udaipurni teacher Abhijit Dey butharjakmani patimungo patimungni mastermind Shankar Karmakarno arrest khlaikha police. Kwraksalo Udaipur Bador Mokam amchaini bono arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Kwraksal sarigo TR08F8044 marini khungsa scooty lahar patimungo kwlai chokha khoroksa siklani langma. Bini mung Biswajit Bonik. Abo hai kheno sago dukhu mankha bicycle chaloknai tei khoroknwi siklarok. Patimung Santir Bazar bridge ganao. Hani bagwi thwi rwnai sengkrakrokno borom yapharnani bagwi Albert Eka Park o thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Poschim Tripura Jila Porishod ni kaichi-sini achukthai ni bisingo kaichi-sini achukthaio no kwplai wngkha BJP ni batainairok. Kwraksalo kwplairokni yago certificate yapharwi rwkha Returning Officer salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Nukhungni jwngjalrokno twi soi manya wngwi saichung saichungno kotok sorwi thwikha bwsa khoroknwini bupha. Mung Bishnu Biswas, patimung Lembusora outpost ni Bagbari amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Tristro Panchayat chongbario kaham result phaimani bagwi hasteni joto voters rokno kha kaham yapharkha BJP. Kwraksalo haste BJP tangno kaisa kokthum panda khlai hasteni joto voters rokno kha kaham yapharkha hasteni BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee. Kaisar hangkorni 116 Jila Porishod achukthaini bisingo 113 achukthaio kwplai wngkha BJP ni batainairok. Abo hai kheno Panchayat Samiti ni 423 achukthaini bisingo 406 achukthaio kwplai wngkha BJP ni batainairok. Gram Panchayat ni 6370 achukthaini bisingo 5957 achukthaio kwplai wngkha BJP ni batainairok. Kokthum pandao kok sanani thangwi haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee sakha, bodolni adongrokni kolomtwi khiklaiwi samung khlaimani bagwino tinini obo hai result kaham phaikha hwnwi. আজকের এই প্রেস মিটে অনেক অনেক স্বাগত এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমাদের ডাকে আপনারা সাড়া দিয়ে এখানে এসেছেন। আমার সঙ্গে আমার এই প্রেস মিটে আজকে উপস্থিত রয়েছেন আমার ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশ কমিটির সাধারণ সম্পাদক আদরণীয় শ্রী বিপিন দেববর্মা মহোদয়। প্রথমেই আপনারা অবগত আছেন যে গত 8ই আগস্ট আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যে ত্রিস্তর পঞ্চায়েত নির্বাচন, অর্থাৎ জেলা পরিষদ, পঞ্চায়েত সমিতি এবং গ্রাম পঞ্চায়েতের নির্বাচন সংগঠিত হয়েছে এবং 12 তারিখে সেখানে তার ফলাফল ঘোষণা করা হয়েছে। এই ফলাফল অনুযায়ী আপনারা জেনে খুশি হবেন যে আমাদের এই রাজ্যে টোটাল 606টি গ্রাম পঞ্চায়েত রয়েছে। তার মধ্যে ভারতীয় জনতা পার্টি 584টি গ্রাম পঞ্চায়েতে ভারতীয় জনতা পার্টি দখল করেছে। টোটাল 96% ভারতীয় জনতা পার্টি সেখানে জয়লাভ করেছে। আপনারা জানেন যে আমাদের পঞ্চায়েত সমিতি, সেখানে 35টি পঞ্চায়েত সমিতি রয়েছে, তার মধ্যে 34টি পঞ্চায়েত সমিতিতে ভারতীয় জনতা পার্টির দখলে এসছে, 97% সেখানে জয় হয়েছে। আপনারা জেনে খুশি হবেন যে আটটি জেলা পরিষদ রয়েছে, সেখানে আটটি জেলা পরিষদের মধ্যে আটটি জেলা পরিষদেই ভারতীয় জনতা পার্টির দখলে এসছে, অর্থাৎ 100% সেখানে অ্যাচিভমেন্ট আমাদের হয়েছে। আমি যদি সিট অনুযায়ী যদি ব্যাখ্যা করি, তাহলে আমাদের টোটাল 6370টি গ্রাম পঞ্চায়েতে আসন সংখ্যা রয়েছে, সেখানে 5957টি আসনে ভারতীয় জনতা পার্টি জয়লাভ করেছে এবং পঞ্চায়েত সমিতিতে টোটাল 423টি আমাদের পঞ্চায়েত সমিতির আসন সংখ্যা রয়েছে, সেখানে 406টি আমাদের পঞ্চায়েত সমিতিতে ভারতীয় জনতা পার্টি দখল করেছে। A salni kokthum pandao haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharya no karwi bo manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. আমার পার্টির যত সিনিয়র লিডার, আমার যত লিডার রয়েছেন। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Kwrak sal sanja jorao siniya nukya khungsa bike malkhung khoroktham borokrokno thutai kwlangmani bai chokha khoroksa lebar ni langma. Bini mung Jagadish Mudok, patimung Khowai thanani Amtoli amchaio. Abo hai kheno bike tei malkhungni thutai laimani bai sago dukhu mankha 26 umorni khoroksa chakrano khobwi tei khoroknwi bororok. Patimungni yagulo khorokthamnono Khowai hangkhor sakhamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba Jagadish Mudokno thwikha hwnwi sakha saknainairok. Sago dukhu mannairokni mung wngkha Bir Mohan Munda tei Sushanto Munda. খবর করছে, এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কোন জায়গায়? এই হাইওয়ে দক্ষিণ জামুরা ক্রসিং এ হয়েছে। আমরা গিয়া দেখছি যে একজন বইরা রয়েছে, আর তারা দুইজন সাইডে। অ্যাক্সিডেন্ট। এর মধ্যে কি মারা গেছেন কেউ? এর মধ্যে একজন বোধহয় স্পট ডেথ। আর দুইজন হসপিটালাইজ? দুইজন হসপিটালাইজ। কয়টা নাগাদ হয়েছে ঘটনাটা, দাদা? ঘটনা এই ধরেন না 7টা, 7:15। Khowaini simi Biplobni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Udaipurni bwtharjaknai teacher ni nogo thangwi soikha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Patimungno sejawi bono bwtharnairokno romnani sanmungo Radhakishorpur thana bwskango kha dumani phunuk laikha Congress ni adongrok. Bwsajwk bai tongmung sitra tongo hwnwi laithanai sangrong salo amchaini teacher Abhijit De no Udaipur Central Road ni tisai twlangwi butok khlaimani Shankar Karmakar tei kisajwk samung sitra khlainairok. Paithago Abhijit De no police ni thani yapharwi rwkha borok. Aboni yagulo belai sago dukhu manjakhe bono Udaipur sakhamnogo twlangwi thangkha police. Aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Phiyaba Agartala GB sakhamnogo sokbaimani yagulo chokha Abhijit De ni langma. Paithago Abhijit De no butok khlainairokni bumung rwui thanao khlaijakmani FIR. O patimungo tangsalo khoroksa borokno romani Radhakishorpur thanani police. Phiyaba kwrak sal dipor jora twi patimungni mastermind Shankar Karmakarno romwi manya kho police. Aboni kwcharo kwrak salo Udaipurni bwtharjaknai teacher ni nogo thangwi soikha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. O patimungo bwtharjaknai nokni borokrok bai kok sakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Abo hai kheno patimungno sejawi bono bwtharnairokno romnani sanmung tisakha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. সারা রাজ্য জুড়েই তো এরকম অরাজকতার পরিবেশ। স্বজন হারার কান্না আপনারা শুনতেই পাচ্ছেন। মিথ্যা অভিযোগে, যে অভিযোগ, এই মেয়েটা এর আগেও কোনো একটার সাথে এরকম করেছে। টাকা আদায় করাটাই ছিল এই কর্মকার পরিবারের মূল উদ্দেশ্য এবং লক্ষ্য। সে নিয়ে মিথ্যা অপবাদ দিয়ে, যেমাত্র দেখেছে দুজনে উভয়ই চাকরি করে, অভি এবং ওনার স্ত্রী, তাদের থেকে মোটা অঙ্কের টাকা, 30 লক্ষ টাকা দাবি করা হয় এবং বেধড়ক মারের প্রেক্ষিতে এবং পুলিশের যে ঘটনা, যে ভূমিকা, পুলিশ গিয়ে ওকে উদ্ধার করেছে ওখান থেকে। তারপর পুলিশ ওকে থানায় নিয়ে এসছে। থানায় ওর বিরুদ্ধে কেস লেগেছে, ওকে ডাক্তারের কাছেও পাঠায়নি। বড় ভাই গিয়ে যখন জোরাজোরি করলো, তখন প্রায় 11টা 5-এ কিংবা 11:30 নাগাদ গিয়ে সাব ডিভিশন হসপিটালে অভিকে নিয়ে যায়, অভিজিৎকে নিয়ে যায়। তারপরে আবার পরের দিন সকালবেলা আবার থানা থেকে ওকে এখানে নিয়ে আসে, থানায় নিয়ে আসে, কোর্টে প্রডিউস করে, কোর্টে বেল পায়। তারপরে ইন্টারনাল ব্লিডিং, পুরো ইন্টারনাল অর্গানস নিশ্চয়ই ব্লিড করেছে, রক্তবমি, রক্তবমি। সেটা হচ্ছে 9 তারিখ। 9 তারিখ তারপর তাকে ওইখান থেকে sub division hospital থেকে রেফার করলো জিবি। 10 তারিখ 2:05-এ তার শেষ নিঃশ্বাস ত্যাগ করেন। এখন একজনকে আজকে নাকি শুনলাম অ্যারেস্ট করেছে এবং জুডিশিয়াল কাস্টডিতে পাঠিয়েছে। প্রশ্ন হচ্ছে, পুলিশ রিমান্ড চায়নি কেন? বাড়ির মধ্যে তো স্ত্রীর সামনে আরও অনেক লোক, সেকেন্ড রাউন্ড যখন ওকে বেধড়ক মারধর করা হয়েছে স্ত্রীর সামনে, তো পুলিশ তো গিয়ে এই সকলকে পেয়েছে, সকলকে দেখেছে। তো বাকি নামগুলো কেন পুলিশ এই যাকে অ্যারেস্ট করলো, তার থেকে বাকি নামগুলো কেন সংগ্রহ করেনি, কেন পুলিশ রিমান্ড চায়নি? তো police hand in gloves, police তাদের সঙ্গে যোগসাযোগ রয়েছে। পুলিশ হয়তো ওই 30 লক্ষ টাকার থেকে একটা ভালো মোটা অঙ্ক টাকা হয়তো পাওয়ার জন্য একটা প্রি-প্ল্যান মার্ডারও হতে পারে সেটা। এবং এটা তো প্রি-প্ল্যান মার্ডার, কোনো মানে সন্দেহ নেই। এই যে এরা বিচার চাইছে, আমরা সবাই বিচার চাইছি। যা গেছে তো ওকে তো ফিরে আনা যাবে না। ক্লাস 9-এ পড়া একটা ছেলে, তার একটা উপযুক্ত একটা স্ত্রী, বড় ভাই রয়েছে, তাদের পরিবার রয়েছে। এই অভিজ্ঞতা ফিরে পাবে না। এখন আমরা সবাই তাকিয়ে থাকবো, পরিবার যেন বিচারটা, সামান্য বিচারটুকু পায়, এটার দিকে আমরা তাকিয়ে থাকবো। আর পুলিশকে আমি বলবো, এভাবে কিন্তু দিন যাবে না। প্রত্যেকটি ঘটনার কিন্তু আমাদের হিসেব দিতে হবে আগামী today or tomorrow. এরকমভাবে কিন্তু দিন যাবে না। সব কিছুরই শেষ রয়েছে, সবগুলো কিন্তু মনে গেঁথে রয়েছে আমাদের। Today or tomorrow আপনাদের কিন্তু কৈফিয়ত তলব করা হবে। প্রত্যেকটি ইনসিডেন্ট সারা রাজ্য জুড়ে যা ঘটছে, হিসাব হবে আপনাদের সামনে। Yang tei khaksa phaising patimungno sejawi bono bwtharnairokno romnani sanmungo Radhakishorpur thana bwskango khadumani phunuk laikha Congress ni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Udaipurni rwngphwrwngnai Abhijit Deb bwtharjakmani patimungno sejawi kwrak sal sanja jorao Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khwlaikha SFI, TYF, DYFI tei TSU. Agartala Railway Chowmuhani ni simi chengjakha a salni khadumani candle rally. দুপুরে প্রকাশ্যে প্ররোচনামূলকভাবে শিক্ষক অভিজিৎ দেবকে খুন করলো বিজেপি নেতা শঙ্কর মজুমদার। খুনের শিক্ষা, শিক্ষক আক্রান্ত, আমরা জানাই ধিক্কার। বিজেপির শাসনের শিক্ষা, শিক্ষক। Abhijit Debno bwtharnairokno dakti dakti romnani bagwi khorang tisawi rally o himlaikha CPIM ni kaibrwi motha, SFI, TYF, DYFI tei TSU ni adongrok. আমাদের রাজ্যের শিক্ষক এবং শিক্ষা দুটোই 2018 সাল থেকে শুরু হয়েছে ভয়ঙ্করতম আক্রমণ তার উপর। গত 8 তারিখ উদয়পুরের মন্ত্রীর ঘনিষ্ঠ বিজেপির নেতা, উদয়পুরের একজন স্বনামধন্য শিক্ষক অভিজিৎ দে, তাকে বাজার থেকে তুলে নিয়ে মন্ত্রী ঘনিষ্ঠ বিজেপি নেতার বাড়িতে বেধড়ক পিটিয়ে আধমরা করা হয়। তারপর মিথ্যা অভিযোগ দিয়ে তাকে পুলিশে পাঠানো হয়। পুলিশে লকআপে বিনা চিকিৎসায় সারা রাত ছিলেন। আদালতে রক্তবমি করে অজ্ঞান হন। জিবি হাসপাতালে 10 তারিখ তার মৃত্যু হয়। মৃত্যুর পর জিবি হাসপাতাল পোস্টমর্টম না করে এই ক্ষত বিক্ষত দেহ পরিবারের হাতে তুলে দেন। একদিকে বিজেপির নেতার হাতে আক্রমণ, আক্রান্ত, তারপর পুলিশ তাকে গ্রেপ্তার করে, তার কোনো চিকিৎসা করেননি। আজকে পর্যন্ত কোনো গ্রেপ্তার নেই যারা মূল অভিযুক্ত। আমরা দাবি জানাচ্ছি, এই যে শিক্ষক হত্যা, যেভাবে হত্যা করেছেন, এটা গোটা পৃথিবীতে এরকম ঘটনা ঘটেনি। ডক্টর মানিক সাহা যখন মুখ্যমন্ত্রী, তখন আমাদের রাজ্যের আগে শিক্ষা আক্রান্ত হতো, এখন শিক্ষকের মৃত্যু হত্যা হচ্ছে। ফলে শিক্ষাকে আগেই হত্যা করেছেন এবং শিক্ষক হত্যা শুরু হয়েছে। আমরা তার নিন্দা জানাচ্ছি শিক্ষক হত্যার। আমরা দাবি জানাচ্ছি দ্রুত গ্রেপ্তার করতে হবে। শুধুমাত্র দোষীদের গ্রেপ্তার না, থানা তাকে অ্যারেস্ট করে সারা রাত্র লকআপে পুরে রাখলো, কোনো চিকিৎসা করাননি, বিনা চিকিৎসায় তার মৃত্যু হয়েছে। মৃত্যুর পর জিবি হাসপাতাল পোস্টমর্টম না করে পরিবার হাতে তার মৃতদেহ তুলে দেন। ফলে পুলিশ, গুন্ডা, হাসপাতাল সব এক ছকে বাঁধা। ফলে সবার বিরুদ্ধে কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণের দাবি আমরা SFI, DYFI, TSU, TYF চারটি বামপন্থী ছাত্র যুব সংগঠন এখানে প্রতিবাদ কর্মসূচিতে সামিল হয়ে এই দাবি জানাচ্ছি। অভিজিৎদের হত্যাকারীদের গ্রেপ্তার করতে হবে। পুলিশ বিনা চিকিৎসায় তাকে মৃত্যুর মুখে ঠেলে দিয়েছেন, আর পোস্টমর্টম না করে অপরাধীদের গোপন করার জন্য হাসপাতাল ভূমিকা গ্রহণ করেছেন, তাদের বিরুদ্ধেও কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে। দুপুরে প্রকাশ্যে প্ররোচনামূলকভাবে শিক্ষক অভিজিৎ দেবকে খুন করল বিজেপি নেতা শঙ্কর মজুমদার সমেত শিক্ষা শিক্ষক আক্রান্ত। আমরা জানাই ধিক্কার। বিজেপির শাসনে শিক্ষা শিক্ষক। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন।